hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, umboy na babae na nakabugtak sa plastic na kaiba sa nahakot na basura asin naiapon sa sanitary landfill kang Naga. Pintor nin sarong pinagkukonstruer na edipisyo sa barangay Bagong Bayan Sur, nakuang mainanin buhay. Paglipat kang City Hall building, pinaburan kang sarong konsihal kang Naga. Eleksyon kang senior citizen sa Naga na magiging counterpart ka mga city official kang Naga, ginibo ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. City Councilor Salvador del Castillo pabor na mailipat nanin ibang lugar ang presenting City Hall building kang siyudad ning Naga. Kung taano sa report ni Christine Reyes. Kung si City Councilor Salvador del Castillo ang masusunod, napapanahon na maibalyon ng ibang lugar ang City Hall kan Naga halis sa presente kinamumugtakan kaini. Sa City Hall ngunyan, dipisil na subuot makahanap nin mapaparadahan nin bihikulo huli tapiriot na. Ang issue sa pagbalyo kan City Hall ang haloy naman subuot niyang pinagahagad nin suporta kaidto pa sa iyang mga pag-iriba. Yan ang naligo ng pigpa para pakiulay sa mga pag-iriba na as early as kan mayor pa si Mayor Jan Bunga. Pink advance ko na yan sa mga pag-iriba na ang siyudad maghanap na ng sarong dakulang lugar. Igdi sa Laog Canaga, most probably igdi San Felipe, Pakul, Cararayan, para i-relocate na ang City Hall. Why? Ang City Hall, congested ng maray. Kung minsan makaapat na ikot ka, dahil ka pa makakuha ng parking area, hindi. Ang land use plan ka na yung City Hall building sa kakan compound, mga 1950s vintage pa. So dahil na siya angay sa presinting panahon. Kung igwang lugar na lilipatan, ini pwede subuot sa San Felipe, Cararayan, asin Pakol, makakakrear subuot inikan bagong Central Business District 4, asin makakakomplement pa sa Naga City Investment Park. And ang pinakamahalaga, kung mako kita mabuk, iluluwas ta ang City Hall, halig di sa lugar na ini pasiring sa yan either San Felipe, Pakol, Cararayan area. We will be creating another growth area. Ngunya na yaon na niyong Naga City Industrial Park sa Carolina. It will complement na ma-create na kita ni CBD4. Posible subuot na ngunyan palang maiintindihan kan sa iyang mga pag-iriba ang kaisipan na mailipat nin ibang lugar ang City Hall building kan Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pabor si City Councilor Salvador del Castillo na i-review ang Naga City Investment Code na iyo ang pinagbabasihan para magtao nin mga incentive sa mga bagong negosyo sa syudad ning Naga para matawan manin incentive ang mga bubukasan na negosyo sa Naga City Industrial Park. Idinagdag pa kan konsyal na andam siyang padrinuhan o panginotan ang pag-review sa nasabing incentive code kan Naga. Sa iling ko, kung dahil na applicable si itong dating investment incentive code, mas maray na i-review. Tangarig matawan ka ng lalong insentibo si mga locators i-view sa industrial. So, willing kasi na mag-sponsor para sa amendment kayo yung... Very willing ako naman. In fact, para sa kuya, dapat talaga tawan sinda. Pero katong itataong insentibo ka na pesa. Dapat magtaong insentibo ang lokal na gobyerno. Dahil sa primerong mga first 5 years, pwedeng constant ang sa imong revenue. Pero after that, mas dakula ang sa imong makukuha na makukompensate sa pagtaong mo ng insentibo. Padagos sa mga bareta. Ginibungo niya na aldaw ang eleksyon sa mga representante asin opisyales kan Barangay Senior Citizens Affairs na magiging counterpart kan mga konsehal sa Naga asin department head, siring kan ginigibo sa mga city youth officials. Susug kay Mr. Jimmy Reblando kan Senior Citizen Affairs Office.
Parte ini kan papaabuto na elderly month sa maabot na Oktubre. Ang mga napili na maging opisyal ngunya na taon ang masumpa sa maabot na Lunes kasabay kan flag racing ceremony. In fact, sa Lunes, ma-taking sila. Good morning. Iharapin sa flag ceremony sa October 2. October 2. I-induct sila naman. Sa iba pang bareta, naugma si City Councilor Lito del Rosario sa naging pahayag kan developer na si Engineer Emeterio Aman na sa indang aadaptaron ang underground cabling sa Naga City Industrial Park. Si Del Rosario ang nagtulod sa sanggunian panlungsod kan Naga na magkaigwaning underground cabling sa Balatas New Development Area. Dako na pong kaugmahan ko kang nadamog ko po itong sinabi ni Engineer Aman na they will adapt yung sa underground cabling for disaster mitigation, preparedness, resiliency. Dako lang bagay po yan na sabihin si mga local legislations sa Manigi sa Naga na ihiling man kan si mga investors na makakatabang sa inyo. Sa iba pang issue, bago maglaog ang bulan kang Oktubre, sunod-sunod na ang ginigibong candidates briefing kan mga opisina kan COMELEC para sa mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan. Kang nakalis na Sabado, ginibo ang candidates briefing sa Pili Camarines Sur kung sain pinagtukar ang mapadapit sa amay na pangangampanya tamang sukol kan mga campaign paraphernalia asin ang tamang kandidad na gagastuson sa pangangampanya. Sa pagbabalikan news break, umboy na aking babae na mayo na nin buhay nakaiba sa nahakot na basura asin nadara sa sanitary landfill. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance, drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan na udok na magpasalamat sa saiyang aki asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimahera na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bako lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, ang boses kang tercer distrito kang Camarines Sur sa Kongreso.
One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Angela Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bangkay nin sarong umboy na nakapatos sa plastic kaibahan kan mga nahakot na basura sa truck kan Solid Waste Management Office na Dukayan. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Alas 11 ninbanggi kan mag-abot sa sanitary landfill Barangay San Isidro, Syudad ni Naga, ang garbage truck kan Solid Waste Management Office na nakakasakop sa Area 5 kan Syudad ni Naga para mag-ula nin basurang nakolekta. Susog ki Arnold Peren, sanitary landfill manager, saro sa saindang volunteers ang nakadiskubre sa plastic bag kung saan nakapatos ang umboy na babae na mayo na nin buhay. Tulos maninda ining pinagpaaram ki Engineer Joel Martin kan SWMO asin nag-report sa PNP Substation No. 4. Base po sa record kang gwardiya, kasubangging mga 11:57 anak ko po kan sa tuyang saro sa volunteers ining bangkay kaning sarong babae na umboy tulos-tulos po nagapod sa tuyang hipi na si Engineer Joel Martin para ipaaram so nako ang bangkay. Nagapod po kita sa istasyon kang Station 4. Nagkaigwa naman po sila ng partial investigation. Para kay City Social Welfare and Development Office Head Annabel Vargas, kaipuhan subuot maaraman ninda ang tunay na kamugtakan kan ina kang umboy, asin mas amay, mas marhay na mahanap tulos ang ina kaini. So tilingon kang una kung normal ba si ina. Kasi baka posibleng may diferensya din. So if ever na normal siya, tapos makuha, kaipuhan talang isurrender sa opisina niya. Kaipuhan niyang hampangon kung ano ang pwedeng ikaso sa iya. Usually, ang kaso ko yan, parricide eh. Kasi kung dakula na si Aki, gano'n mga 9 months na, pwedeng full term na ang Aki. So, i-assess lang ko na ang condition kang ina. Pero siguro dapat, dahil fresh pa man yung bareta, makuatulos ang ina. Siniguro man kan mga taga-sanitary landfill office na matataonin disenteng lubong ang nasabing umboy. Halaton mi lang po ang disposisyon kang kunyang kan samuyang department head na si Engineer Martin kung ang disposisyon, pero po sinisigurado kung ipapalubong po din yung tultol sa cemetery. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Mientras tanto, makakatabang para mahanap ang inakan umboy sa paagi kang paghapot sa mga barangay health workers sa lugar kung saan nakuakan mga taga-SWMO ang plastik kung saan napapatos ang bangkay kan umboy. Susog ki CSWDO Annabel Vargas, may survey na pinagigibo ang BHW sa mga bados sa sarong barangay na pwedeng makuananin impormasyon. Dapat iyo, kasi kung may intention siyang ilaglag, may mga badus man na dahil nagpapa-check up. Lalong-lalo na kung namamati. Although, may mga survey po na kinukonduktar ang mga BHW sa barangay. Hinahapod dyan sa area, pero ba ang mga badus igdi? So, pwede din yan magigibong sarong sources para malukita. Padagos sa mga bareta. Kinumpirmar ni Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon, tagapagtaram ka Naga City Police Office, na nailubong na sa Concepcion Catholic Cemetery ang bangkay kan umboy na nakasabay na nahakot kan mga basurang nadara sa sanitary landfill. Sa iba pang bareta,
Trabahador sa sarong pinapatugdok na edipisyo sa Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ng Naga, na diskubreng mayo na nin buhay. Aramutang kumpletong detalles kayo sa report ni Melvin Machado. Tulos nagresponde ang mga investigador kang Police Station No. 3 sa report na may subot na persona na diskubring manin buhay sa pinagtatrabahuhan kaning edipisyo sa kalabaan kang Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ng Naga. Napadalagan man sa nasabing lugar ang PNP Scene of the Crime Operative para magkondusir ng investigasyon. Pinagbawalan man ang mga members kan media na maglaog sa nasabing establishmento. Ang biktima, residente kang Dasmariñas, Cavite, sarong pintor. Istorya ni J.R. de la Cruz, katrabaho kang biktima, pinukawan na sa nasinda kang gwardya kung saan sila nagtatrabaho asin sinabihan kang nangyari sa saindang kaibahan. Mga ilang araw po kasi parang sinaman po din ng kasamaan din namin. Tapos pag nakabalik din naman. Idinagdag pa ni JR na nakalihis na aldaw nagpakonsulta sa doktor ang biktima, alagad nakabalik man giraray sa trabaho. Yun po yung nadatnan namin kasi nagising na lang din po kami. Nasabi po na gano'n na wala na po yung kasama namin. Tapos umakit po kami sa kapto, tinignan. Ganun na po yung nadatnan namin. Padagos pang investigasyon kang Philippine National Police sa nasabing insidente. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Solamenteng ang lokal na gobyerno kan Naga ang nagseselebrar kan Family Week na formalmenteng pinagpunan ang mga aktibidad kasuudma. Susog ki CSWDO Head Annabel Vargas, ang Family Week ang pinapusog kan Proclamation No. 60 kan taon 1992. Kabali sa aktibidad, iyo ang one-stop shop na pinagigibo sa sarong mall sa syudad ni Naga. Digdi makuko ang manlain-lain ahensya kan gobyerno na pwedeng dulukon kan mga taga-Naga. Family Week po pigsilibra sa laog ning huring simana kang September. So by virtue of Proclamation No. 60 kang 1992 pa. Pero ang Naga po, we proudly say na kami lang po ang nagsiselebrar garo. Sa pagmatiin kami lang. Kasi nagkapunta ko sa mga munisipyo, mayong nagsiselebrate, naghahanging lang ng mga streamers. Pero yung the whole week activity, whole week celebration kang family, Naga lang po ang ito. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peña Francia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora del Peña Francia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos.
On Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by